Kona sem er öryrki eftir aðgerð á sjúkrahúsinu á Akureyri segir að allar reglur hafi verið þverbrotnar. Mál hennar er nú til skoðunar hjá landlækni og siðanefnd læknafélagsins. Ríkislögreglustjóri lofaði í dómsmálaráðuneytinu bót og betrun sem var til þess að hann slapp við áminningu eftir að hafa notað bréfsefni embættisins ranglega. Ávöxtun lífeyrissjóða hefur minnkað mikið á undanförnum árum. Erfitt getur verið fyrir almenning að fá upplýsingar fjárfestingar sjóðanna. Dorrit Musajev segir að hvolpurinn Samson, klón hundsins Sams, sé mjög líkur honum. Hún segist skilja að fólk hafi efasemdir að klónun sé þessi sé siðferðilega rétt, en sjálf efist hún ekki. Hátt í 70 tonn af graskerjum eru flutt inn til landsins fyrir hrekkjavökuna í ár. Ungviðið flykkist í verslanir í leit að hrollvekjandi búningum. Gott kvöld. Ljósmóðir gagnrýnir hvernig tekið var á kvörtunum hennar eftir að hún gekkst undir aðgerð á sjúkrahúsinu á Akureyri. Aðgerðin umbylti lífi hennar og er mál hennar nú til skoðunar hjá landlækni og síðanefnd læknafélagsins. Málfríður starfaði á sjúkrahúsinu á Akureyri í rúm 20 ár og var starfsmaður þar þegar hún undirgekkst aðgerð við kvilla sem hafði hrjáð hana lengi. Henni hafði verið sagt að þetta væri smávægileg aðgerð og hún gæti farið heim að henni lokinni. Aðgerðin hefur hins vegar breytt lífi Málfríðar. Fyrir aðgerð var hún heilsuhraust og misti varla dag úr vinnu, en nú hún öryrki og með áfallastreitu. Og það alltaf þetta sé gæða votta sjúkrahús. Og þegar maður skoða hvað felst í þessari gæðavottun, þá er það sjúklingurinn í fyrirrúmi, vinna eftir lögum og reglum, sjúklinga öryrki, rótargreining, að komast, finna ástæðina fyrir hvað fyrir úrskeiðis og laga það sem að þarf að laga. Málfríður segir að allar reglur hafi verið þverbrotnar og að mörg mistök hafi verið gerð í aðgerðinni sjálfri sem og eftir hana. Henni hafi til að mynda ekki verið kynnt hvernig aðgerðin yrði framkvæmt, henni hafi ekki gefist tækifæri til að hætta við hana þegar hún komst að því og að svo virði sem skorið hafi verið í vöðva í aðgerðinni sem gerir það verkum að hún nú öryrki. Þá sé enginn sem standi vörðum réttindi og öryrki sjúklinga á landsbyggðinni. Þeir hafi ekki aðgang að neinu svona umboðsmanni sjúklinga eins og er á Landspítalanum sem að sjúklingar geta leita til. Þannig að fólk út á landi er dálítið bara eitt í þessu. Málfríður gagnrýnir einnig hvernig sjúkrahúsið á Akureyri tók á hennar máli. Til að mynda hafi formaði gæðar á spítalans svarað kvörtuninni frá henni, en kvörtunin laut meðal annars að störfum hans. Þannig að hann fjallaði eiginvinnubrögð. Ég kom svo að því síðar að hann hafi setið bara fundin þegar að kvörtun mín var tekin fyrir. Nánar er rætt við Málfríði Þórðardóttur í Kveik í kvöld klukkan 8. En dómsmálaráðuneytið segir ríkislögreglustjóra hafa gengist við misgjörðum sínum í bréfaskriftum til tveggja fjölmiðlamanna. Hann hafi lofað að gæta sín í framtíðinni og því var ákveðið að áminna hann ekki. Þetta kemur fram í svari dómsmálaráðuneytisins til umboðsmanns Alþingis sem óskaði eftir skýringum á því að ráðuneytið áminnti ekki Harald Jóhannesen ríkislögreglustjóra fyrir að nota bréfsefni embættisins til að andmæla umfjöllun tveggja fjölmiðlamanna efnahagsbrotadeild ríkislögreglustjóra. Haraldur sakaði fjölmiðlamennina ólögmæta meingerð líkt og kveðir á í skaðabótalögum. Þar segir að heimild sé að láta hvert þann sem ber ábyrgð á ólögmætri meingerð gegn frelsi, friði, æru eða persónu annars manns greiða miskabætur. Ráðuneytið vildi sérstaklega vita að hverjum hann teldi að sú meingerð beindist að sér persónulega eða embættinu. Réttarvernd í ákvæði skaðabótalaga nær einungis til einstaklinga en ekki embætta eða stofnana. Af svörum Haraldar mátti skilja að hann hafi misskilið ákvæðið og haldið að meingerðin beindist að embættinu. Hann hafi því einfaldlega ekki átt að segja á að hægt væri að túlka bréf hans á þennan hátt. Ráðuneytið sagði í bréfaskriftum við Harald að það væri litið mjög alvarlegum augum að ríkislögreglustjóri sendi borgurum bréf með fullyrðingum ólögmæta háttsemi án þess að fyrir því sé lögmætur grundvöllur. Í svari ráðuneytisins til umboðsmanns Alþingis segir að Haraldur hafi gengist við misgjörðum sínum og áréttað að hann muni gæta að orðanotkun í málum sem þessum. Því hafi meðalhófssjónarmið ráðuför og hann hafi sloppið við áminningu. Neðri málstofa breska þingsins ræðir nú lagafrumvarp sem Boris Johnson forsætisráðherra lagði fyrir í dag.
Það kveður á að boða eigi til þingkosninga 12. desember. Þetta í fjórða sinn sem Johnson reynir að knýja fram kosningar. Í hin þrjú skiptin, síðast í gær, fékkst ekki aukin meirihluti á þinginu fyrir tillögunni. Í þetta sinn lagði Johnson fram lagafrumvarp sem aðeins einfaldur meirihluti þingmanna þarf að samþykkja. Jeremy Corbyn, leiðtogi verkamannaflokksins, hefur þegar sagt að hann styðji frumvarpið og því þykir líklegt að það verði samþykkt þegar þingmenn greiða atkvæði það síðar í kvöld. Ávöxtun lífeyrissjóða hefur minnkað mikið síðustu ár og langt undir því sem var fyrir hrun. Einskýringin sú að íslenskt lífeyrisfé enn mikið notað í áhættufjárfestingar að sögn verkfræðings sem hefur borið saman ávöxtun lífeyrissjóða. Raun ávöxtun lífeyrissjóða var að meðaltali 2,2% af árunum 2016 til 2018 en hún var þrefælt hærri eða 6,7% að meðaltali í þrjú ár þar á undan. Til samanburðar var raun ávöxtunin 11,4% að meðaltali árun 2003 til 2006. Áhættu fjárfestingar lífeyrissjóða gætu skýrt þessar sveiflur. Þetta eru dálítið mikla sveiflur að ef að lífeyrissjóðir eru kannski heild með ávöxtun kannski 5, 6 og 7% og þetta svo að fórum árum setna niður 1 og 2%. Þá eru það kannski óæskilega sveiflur fyrir lífeyrissjóð. Að mjög miklu leiti er kannski íslenski lífeyrispeningar aðeins og mikið í áhættu fjárfestingum ennþá. Það er ferðaþjónustöða, verksmiður og ýmislegt þannig. Hallgrímur hefur borið saman raun ávöxtun íslenskra sameignasjóða og birti niðurstöðurnar á vefnum pensionpro.is. Útreikningurinn meðal annars byggður á gögnum frá fjármálaeftirlitinu og ársreikningum lífeyrissjóða. Í ljós kemur að næstum sexfaldur munur á ávöxtun lífeyrissjóða á Íslandi. Gögnin benda til þess að áhættufælni og varkárni skilir sér vel heppnaðri ávöxtun á lífeyri, jafnvel þótt ávinningur á fjárfestingu með mikilli áhættu kunni að vera mikill. Alltaf þegar ég hef spurt framkvæmdastjóra lífeyrissjóða að hverju er þessi fína ávöxtun hjá þér og þá er það alltaf. Já, það er vegna þess að við eiginlega þórum ekki að gera neitt, það er vegna þess að það er alltaf þetta svar þeir sem standa sig best á Íslandi, það eru áhættu fælinir sjóðir. Erfitt getur verið fyrir almenning að fá upplýsingar fjárfestingar lífeyrissjóða og bera saman árangur og ávöxtun sjóða. Hallgrímur segir að ávöxtun íslenskra lífeyrisgreiðenda yrði meiri með auknu gagnsæi í fjárfestingum. Auknu gagnsæi fylgdi sömuleiðis aukið eftirlit. Svipa eftirlit eins og með er komið núna með akstursgreiðslur alþingismanna, þetta hefur bara jákvæð áhrif og bætir bara hag allra, lífeyrissjóðana, lífeyrisþegana og almennings. Birgir Ísleifur Gunnarsson, fyrrverandi borgarstjóri, menntamálaráðherra og seðlabankastjóri er látinn 83 ára að aldri. Birgir Ísleifur fæddist í Reykjavík 19. júlí 1936. Hann gegndi embætti borgarstjóra frá 1972 til 1978. Hann varð síðar þingmaður og ráðherra. Birgir Ísleifur sat á þingi til ársins 1991 þegar hann tók við stöðu seðlabankastjóra sem hann gegndi til ársins 2005. Eiginkona Birgis Ísleifs var Sonja Backman. Hún lést 5. október síðastliðin. Þau eignuðust 4 börn. Búist við að skógareldarnir í Kaliforníu logi í nokkrar vikur enn. Betur gekk að ráða niðurlögum eldana í gærkvöld en það verður skammgóður vermir. Tugir elda brenna nú víðsvegar í Kaliforníu en helst fylgst með tveimur svæðum. Annað þeirra kennt við Getty miðstöðina í Los Angeles en þar kviknuðu eldar fyrir rúmum sólarhring. Þar hefur yfir 1000 slökkviliðsmönnum tekist að hefta útbreiðslu eldsins í bili. Hætta á að það breytist því spáðir miklum vindi næstu 3 daga og áframhaldandi þurviðri. 240 hektarar eru brunnir á svæðinu sem álíka stórt svæði og Seltjarnarnes. Yfir 10,000 heimili hafa verið rýmd, 8 hús eru ónýtt og 6 skemmt. I mean it's one ember. That's all it takes and it's that and just you know your entire life is gone. Kincaid eldurinn nálægt San Francisco hins vegar sá umfangsmesti. Þar hafa 300 ferkilómetrar brunnið sem næstum því fjórföld stærð Þingvallavatns. Þar eins og í Getty brunanum dró úr vindi þannig að það tókst að draga úr útbreiðslunni. Gripið var til þess ráðs að taka rafmagnið af hjá alls 2,5 milljónum íbúa til að koma í veg fyrir útbreiðsluna. Það eru engum vínframleiðendur sem verða fyrir tjóni af þessum eldi. Ríkisstjóri Kaliforníu prósaði starfi slökkviliðsmanna. Just in the last 24 hours, Cal Fire's put out 330 fires in this state. 330 saves. Tæplega 200,000 manns hafa þurft að yfirgefa heimili sín á þessu svæði. Talsmaður slökkviliðsins segir að líklega logi þessir eldar í nokkrar vikur, jafnvel mánuði.
Jörðin Eiðar á Fljótsdalshéraði verður að óbreyttu seld á nauðungaruppboði eftir viku. Jörðinni fylgir húsnæði gamla alþýðuskólans, svo sem kennsluhús, heimavist og íbúðarhús. Eiðar hafa verið í eigu félaga undir stjórn Sigurjóns Sighvatssonar, athafnamanns, frá árinu 2001. Fram kemur á vef Austurfréttar að Landsbankinn hafi óskað eftir nauðungarsölu í maí. Samkvæmt upplýsingum frá sýslumanninum á Austurlandi byggist beiðnin á 90 milljóna króna láni frá 2012 auk vaxta. Forsætisráðherra segir að loftslagsmálum hafi verið gert enn hærra undir höfði í norrænu samstarfi á því ári sem Ísland hefur gegnt formennsku í norrænu ráðherranefndinni. Þing Norðurlandaráðs hófst í Stokkólmi í dag. Í upphafi þingsins voru sérstakar þemaumræður með norrænu forsætisráðherranum þar á meðal Katrínu Jakobsdóttur. Ísland tók á þinginu í Ósló í fyrra við formennsku í norrænu ráðherranefndinni og skilaði henni af sér formlega á fundinum en Danir taka við. Katrín segir að í formennsku tíð Íslands hafi verið lögð áhersla á málefni ungs fólks, sjálfbærni og hafið. Síðan á ágústfundi okkar norrænu forsætisráðherranna á Íslandi þá var ákveðið að setja loftslagsmálin svona enn hærra eiginlega á dagskrá okkar, sameiginlegu norrænu dagskrá og ég er mjög ánægð með að það hafi tekist í okkar formennsku tíð og það er mjög skýr sýnum að Norðurlöndin eigi að taka forystu og vinna betur saman að því að ná árangri gegn loftslagsvánni. Þá segir Katrína fyrir tilstuðlan Íslands verði haldin fundur á morgun málefni ungs fólks á Norðurlöndum. Hvatt hafi verið til samvinnu við að gera ferðaþjónustu sjálfbæra. Hins vegar sé enn mikið verk óunnið í að vekja athygli á að hafið sé viðkvæmt. Við erum búin að vera ná að setja mál á dagskrá plastmengun í hafi, svartolíumengun, en það er auðvitað líka það sem við höfum verið að gera heima á Íslandi, það er að segja auka vöktum gagnvart súrnun sjávar sem er ein stærsta og veigamesta afleiðing loftslagsbreytinga en leið ekki eins sýnileg og margt annað sem er að gera. Þingið stendur fram á fimmtudag. Stjórnarherr CBS samþykkti á fundi í dag að skipuð yrði þriggja manna starfstjórnum rekstur Reykjalundar. Starfstjórnin mun vinna að málefnum stofnunarinnar án aðkomu stjórnar SIPS, segir í yfirlýsingu sem send var út nú undir kvöld. Starfstjórninni er einnig ætlað að vinna tillögur rekstrar grundvöll Reykjalundar til framtíðar. Framkvæmdastjórn Reykjalundar fer eftir sem áður með daglegan rekstur stofnunarinnar. Fyrir í dag sendu sálfræðingar sem starfa á Reykjalundi frá sér yfirlýsingu þar sem sagði meðal annars að stjórn SIPS verði að hætta afskiptum af starfseminni áður en meiri skaði hljótist af. Vinnubrögð slökkviliðs Lundúna þegar Grenfell byggingin brann fyrir tveimur árum eru gagnrýnd harðlega í nýrri skýrslu. Færri hefðu látist ef slökkviliðið hefði fyrrgripið til aðgerða en raun var. Skýrslan kemur formlega út á morgun en breska ríkisútvarpið BBC greindi frá megin inntaki hennar í dag. Byggingin brann í júní 2017 og létu 72 lífið. Í skýrslunni er slökkviliðið gagnrýnt fyrir verulegt aðgerðaleysi og stjórnunarmistök við slökkvistarf. Þótt almennir slökkviliðsmenn hafi staðið sig vel hafi skort þjálfun við þessar aðstæður. Þá er líka gagnrýnt að slökkviliðið hafi ráðlagt íbúum að halda kyrru fyrir í íbúðum sínum í nærri 2 tíma eftir að eldurinn kom upp. Rýma hefði átt húsið klukkutíma fyrr, það hefði bjargað nokkrum mannslífum. Slökkviliðið hefur sjálft sagt að eldfim klæðning hafi gert það að verkum að eldurinn hafi breiðst jafn hratt út og raun ber vitni. Í næsta hluta rannsóknarinnar verður sá þáttur í brunanum skoðaður. Slökkviliðið ætlar ekki að bregðast við gagnrýninni fyrir skýrslan verður formlega birt á morgun. Dorrit Musajev, fyrrverandi forsetafrú, segist himinlifandi yfir Samson, klóni Sams, hunds þeirra Ólafs Ragnars Grímssonar. Vegna sóttvarnareglna muni hún þó ekki koma með hundin hingað. Hún segist hafa fullan skilning á því að fólk setji siðferðileg spurningamerki við klónun. Sámur fæddist á föstudag og segist Dorrit hafi verið mjög spennt. Sá, hann mjög lítil. Man get ekki vita nákvæmlega. En samt, ég man Sámur þegar hann var lítil. So, he has a little white bit of hair on his tail and under his arms, and Sámur was exactly the same. Do you think he'll inherit or have the same characteristics as Sámur had? It looks like it, but of snemma að sveita nákvæmlega. Ég vona það. Á heimasíðu fyrirtækisins Viagen Pets sem klónaði Sám segir að það hafi klónað þúsundir dýra. Samkvæmt verðskráf sem þar birt kostar 6 miljónir króna að klóna hund, liðlega 5,5 miljón kött og 14 miljónir króna hest.
Storrit segir að ferlið allt hafi verið heillandi og mikil þróun hafi orðið frá því að kindin Dolly var klónuð í Skotlandi árið 1996. En það var einmitt vinur Dorritar sem gerði það og hún guðmóður sonar hans. Dýralæknir hér á landi tók erðaefni úr Sámi sem var svo flutt til Viagen Pets í Texas þar sem því var komið fyrir í staðgöngumóður. Dorrit segist mjög þakklátt því skömmu eftir þetta var Sámur allur. Fyrstu átta vikurnar verður hvolpurinn með móður sinni. Ég ætla að vera í Bandaríkjunum, þangast til allar all the vaccinations, the rabies vaccination and whatever he needs to come to England will be done and this will be done in the US. And then when he is 3 months old, we'll decide and see how he's developing. If he still needs some time in the US, I will stay with him. And if not, he will come to London. We'll see in the coming years how the quarantine laws in Iceland develop. Hún segir að Samson verði hjá henni í London og ferðist með henni hvert sem hún fer að Íslandi undanskildu. Dorrit segist hafa fullan skilning á því að fólk setji siðferðileg spurningamerki við klónun. Fyrir henni sé þetta ekki vandamál, þvert á móti styðji hún allar rannsóknir sem ekki skaði eða valdi sársauka, en fleyti læknisfræðinni áfram. So I can very much understand people having apprehensions or thinking it's unethical or against God's will. I'm not a religious person, but I very much believe in God. I also believe if it had not been God's will, it would have not been possible. So the interpretation is open to everyone and it's not against the law. Dorrit getur ekki séð Samson þessar fyrstu vikur, en hún segist eiga von á fleiri myndum af honum. I'm ecstatic with him. I couldn't sleep all night. I can't wait to see him. Við byggjumst velverðingar á því að þarna vantaði texta með því sem að Dorrit Musaev sagði. En hún sagði meðal annars að Samson væri með dálítið hvítt á skottinu og undir fótunum og Sámur hafi verið nákvæmlega eins. Hún sagði að hann myndi þurfa á bólusetningum að halda. Þetta yrði allt saman gert í Bandaríkjunum og hún yrði með honum lengur þar ef þörf krefði. Svo kem hann til Lunduna og hún sagði líka að ég skil vel að fólk sé hrætt við þetta. Telji það ósiðilegt eða ganga gegn Guðs vilja og ég trúi því líka að hefði það ekki verið Guðs vilji hefði það ekki verið mögulegt. Þá í síldarvertíð. Síldarvertíðin er nú í fullum gangi víða land. Hjá Ísfélagi Vestmanneyja og Þórshöfn hafa hjólin snúist hratt undanfarnar vikur en 100 manns vinna á vertíðinni. Það er nú unnið allan sólarhringin. Þegar fréttastofu bara garði voru starfsmenn í óðaönn að pakka síldinni sem heima í Vaffe hafði landað fyrir morguninn. Við byrjum á makríl í byrjun ágúst og vorum í makrílvinnslu fram í cirka miðjan september. Búin að vera að vinna síld síðan, norsk-íslenska síld að mestu og það gengið bara virkilega vel. Það er orðið meiri tækninotu, það er orðið meiri sjálfvirkni, við erum konum með sjálfverkar pokavélar og það er áttu sjálfverki fristar víða. Mun þetta enda þannig að í síldarvertíð verði engi starfsmenn og bara yfirmenn? Ég held að vera aldrei svo. Ég held að það þurfi alltaf að vera starfsmenn sem að fylgjast með og sjáum allt gangi. Erna Ólafsdóttir er ein þeirra sem kom á síldarvertíð á Þórshöfn í ár. Hún lauk nýverið námi við Menntaskólann á Akureyri en hún er á sinni fjórðu vertíð. Mér vantaði bara pening og Já, þetta er bara mjög fín vinna. Hvað það við síldavertíðina sem að heilla þau? Ég veit það ekki, alveg bara það frábær félagskapur og svo nú að penning og já, bara mjög fínt að vera þetta. Hvað tekur við þegar þessari vertíð líkur hér? Þá fara allir og hvíla sig aðeins, sofa aðeins í nokkra daga og svo verið frífið. Það má vera hræðilegur á Hrekkjavöku en ekki á öskudaginn, segir ungviðið. Næri 70 tonn af graskerjum eru flutt til Íslands fyrir Hrekkjavökuna í ár. Haldið þið fáið eitthvað nammi? Já, við fáum fullt nammi. Er erfitt að ákveða sig? Frekar erfitt, þetta breytist á hálftíma fresti. Hvað ætlar að vera núna? Norr. Ætlar að vera norr? Já. Ertu alveg handviss? Það er ekki bara ungviðið sem býður með eftirvæntingu eftir hrekkjavökunni sem á fimmtudaginn kemur. Fleiri kaupa graskerri en áður. Samtals flytja þrír stærstu birgjarnir inn 66 tonn af graskerjum frá Bandaríkjunum, Spáni, Þýskalandi og Danmörku. Þau eru flest flutt með skipum en krónan lítir fluga að hluta. En hvað hægt að gera við öll þessi grasker eftir að þau hafa þjónað hlutverki sínu sem skraut? Ef þau hafa ekkit verið skorinn neitt og eru bara heil,
þá er alveg hægt að nota þau þó að hafa staðið út í einhverja daga, sko. Það er hægt að búa til úr þeim súpu, mauk, stöppusvipað og kartöflustöppu, eitthvað svoleiðis bera fram með alls konar mat, það er hægt að nota þau í pottrétti, það er hægt að nota þau í brauð og kökur. Nanna mælir frekar með minni graskerjum í matargerða en þeim stóru, sem eru þó ekki alveg einskis nýtt. Hólaðu kannski aðeins meira innan eða gerir stærri gatóðu og setja fræ og láta standa fyrir fuglana. En graskerinn eru ekki aðalatriðir hrekkjavökunar, heldur blóð og búningar. Og svo fórum við hingað út af hann var, hann safti kannski um svo glerugur sem hann ekki var hægur pottir. Við þurfum að vera tvíburar og við þurfum að vera kisur. Hvað er hræðilegt það? Það er bara að verðum að fara að skreita okkur einhvern veginn hræðilega. Hver er munun á hrekkjavökunni og öskudeginu? Öskudeginu þá er maður ekki svona creepy og það. Þá erum við bara í svona veljunum búlingum, þá erum við í skólanum. Öskudagur svona, maður svona, það er ekkert endilega svona hræðilegur og maður sníkir á öskudeginu. Og hvort er skemmtilega? Mér finnst það bara jafn skemmtilegt. Og hér er glæn í frétt, Gyða Valtýsdóttir hlaut tónlistarverðlaun Norðurlandaráðs sem voru veitt í Stokkólmi í kvöld. Verðlauna afhendingin stendur enn yfir og er í beinni útsendingu á roof.is. En Einar, hvað ætlar þú að vera með háttaskáði kvöld? Agnes Sigurðardóttir, biskup Íslands, kemur til mín og við ætlum að ræða þverrandi traust á kirkjunni og óánægju með störf biskups og svo ætlum við líka að ræða bréf sem að kirkjunni barst frá síra Þóri Stefensen sem braut kynferðislega gegn barni fyrir áratugum síðan. Hann afhendir kirkjunni þetta bréf við því skilir því að það verði ekki opnað fyrir en ári eftir andlát hans og við ætlum aðeins að spyrja hana hvernig henni líður með að fá svona bréf og hvernig hún ætlar að meðhöndla það. Takk fyrir það. Þá ætlum við að líta til veðurs. Á morgun er útlit fyrir hæga vestlæga átt víðast hvar á landinu með súld eða lítils háttar rigningu vestan til en þurrviðri um landið austanvert. Hiti 2-8 stig við daginn, mildast við suðurströndina. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöldsins. Guðmundur Guðmundsson, þjálfar íslenska karlalandsliðsins í handbolta, segir það jákvætt vandamál hvað hann hefur nú úr mörgum góðum leikmönnum að velja í landsliði fyrir EM í janúar. Heimsmeistarar kvenna í fótbolta kynntu í dag nýjan landsliðsþjálfara. Og búlgarska knattspyrnusambandið var sektað og gert að leika fyrir luktum dyrum eftir kynþáttanið fyrir í mánuðinum. Íþróttir hér eftir fréttir. Og það ætlum við að rifja það upp sem var helst í þessum fréttatíma. Kona sem öryrki eftir aðgerð á sjúkrahúsinu á Akureyri segir að allar reglur hafi verið þverbrotnar. Mál hennar er nú til skoðunar hjá landlækni og siðanefnd læknafélagsins. Ríkislögreglustjóri lofaði í dómsmálaráðuneytinu bót og betrun sem var til þess að hann slapp við áminningu eftir að hafa notað bréfsefni embættisins ranglega. Ávöxtun lífeyrissjóða hefur minnkað mikið á undanförnum árum. Erfitt getur verið fyrir almenning að fá upplýsingar fjárfestingar sjóðanna. Dorit Musajev segir að hvolpurinn Samson, klón hundsins Sáms, sé mjög líkur honum. Hún segist skilja að fólk hafi efasemdir að klónun sem þessi sé siðferðislega rétt, en sjálf efast hún ekki. Þessum fréttatíma lokið. Fréttir eru næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á roof.is. Segjum þetta gott að sinni. Verið þið sæl.